Manera nos a menshoná eventonan rònt di e dia di riñon no a konsentrá solamente pariba di brùg sino pasobra pabou tambe ta outo tin. Na hospital tambe a organisá evento pa pashèntnan i pa empleadonan ku diariamente ta atendé ku retonan di riñon. Gerensia di hospital a topa un rato ku e nùrsnan di e departamento di dialise pa huntu nan bebe un glas di awa pa nan I esun brinda Brinda una, kuné. esun ku ta banda di nan. Korekto. I pa nan manda e mensahe di bebemento di awa ku ta esensial pa por lo ménos ta un di e fórmulanan ku ta rèk e bida di bo rion. Henter siman ta tin diferente actividad na medianan di television, na radio por atende y scucha hopi di nos salud, dus biba un bida saludabel. Principalmente cuido di nos rionan. Nos tambe di hospital a participa na di diferente actividadnan aki y awe dia Spesial aki nos a hasi algun aktividat ku pashèntnan, nos a hunga un wega di bingo, nos a hasi un stal di karaoke, nan a have fun. Pero pa nos tambe ku nos ta trahando aki den hopi biaha nos ta lubida di bebe nos bòter di awa, nos awa i p'esei nos a reuní. Huntu tambe mi kier a bisa ku nos a hasi esaki huntu ku diferente instansianan ku ta DESPA, IMSA, Dialisa di na San Nicolas, Kidney 297, Wit Gele Kruis, AZV. Huntu nos a organisá un siman largu di informashon i esei nos ta hopi agradesido pasobra e reakshonnan ta hopi bon i preguntanan ku nos ta haya. Dus esei ta intenshon pa konsientisá pueblo. Di biba un bida saludabel y cuida nos rionan. Hey, salud, Fran, salud pa mi. Salud, sigur, no? Te ainda no sa bebe awa. No, pero esaki ta un costumber. Tur anochi ki nan tin awa sigur. Sigur cu si. Nos semper tin nos awa bani nos. Si, pasobra, wow, bo ta papia asina hopi, pero Correcto. nos por bisa si cu E aña ki mi ta haña ku e ta ta hopi mas, el a yega hopi mas den komunidat. Sigur ku si, e sigur e mensahe a yega na komunidat i esei ta bedoeling, no? Si, Esei nos a pusha asina tantu. I e hospital a bisa kaba den siman ku nan a nota ku e kantidat di pashèntnan ku mester dialisá ta oumentando tur aña lamentablemente, miéntras ku e edat di pashèntnan ta bahando i esei ta un señal ku mas hóben ta bibando ménos saludabel. Ya e tin hopi di aber ku estilo di kome, estilo di bida. Ke men e konsekuensia na un edat hoben mester adaptá henter nan bida pa dialisá tres biaha pa siman, manera nos por a skucha vários di e storianan ku biaha sinku ora na un mashin. No ta nada agradabel. Sigur ku no. Algo ku mester si, pero nada agradabel, lokual nos por a tene den tur e entrevistanan ki bo mester hasi. E echo ta keda ku hopi hende no sa pasobra pa ora ku bo haña e síntomanan ta lat kaba. Nan hende bisa e ta the silent killer, asina ta bebe bo awa, hasi chekeo, biba saludabel. P'esei nos ta sigui promové. Ey! I ken.